กินแมกกะพรุนหัวกระสุนกัน Japan style Korean style Chinese style American style French style Thailand style